rih lomi ka hong ṭhu ve lo. Power ka pe rih lo tu he. Tlawmpal te van uk ta ka duh rih le. Zar zar kha hrawng thla kha hrawng ka van mong ta rih la ka ti. Kha kan i lawm. Phundang in ruat lo kei hi nubu thimnak ah herhmi te um caah khan kan chuah tak te hna lai caah khan caan karlak te ka van i ten lai ve lai i a van kan chawn te lai. A pakhatnak question hi Chinland Council a um hnu ah CNF hi Chinland Council tangah ziah a um lo? Hi question si. Chinland Council ser tikah a tangah khan um viar ding khan rak ruah deuh a si caah khakha question a si pakhatnak ah. Victor Khen Sang nih chimmi ah khan Chin miphun ṭhanchonak kongah tat generation kha na van langhter. CNF i sersiamnak ah hin teh zeitindah nan si? General Tan Sui chan in, President Ting Sing chan in, President Thin Caw chan in hi chan pathum chungah hin CNF hi teh zeitiang dah zeicah dah nan ṭhancho lo? Kha pahnih te kha si rih seh te question tete he tawi nawn fiang nawn te an van hal ko caah khan a herh ning tu an van kan leh lai i cute cu kha pahnih te kha a herh ning lam pahnih khan te leh ding in va van kan bawm tiah kan sawm hna. Tampi kan i lawm. Ṭhutphun in le a tlak lai kan caah kan i pum kan Pathian kan thangṭhat kan i nuam tuk i tuzaan le ruahnak hin kan nu le le mino khat ṭhut hmun seh ti kan siaherh tuk ban kan nu le le mino tampi um khawh lo caah kan siaherh tuk. Hmailei ah kan nu le mino pawl zong biaruahnak caan ṭha kan sersiam te law tiah request tuah duh hna. Chinland Council a um cang nain zeiruang ah dah CNF cu Chinland Council chungah ai tel ve lo ti biahalnak a si i CNF zong Chinland Council chungah kan i tel ko. Chinland Council ah rian kan ṭuan caah Chinland Council i President ah CNF i kan chairman Pu Zing Cung kha Chinland Council zongah President an thimmi a si caah Chinland Council zongah President a ṭuan, CNF zongah kan chairman a kan ṭuanpiak lio a si. Cucaah cun Chinland Council chungah CNF le CDF bu 19 bu 20 kha hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi i One Command kan ti lengmangmi zong kha atu Kalaymyo in ralhrang pawl a rak kaimi kan khamnak vialte kha Chinland Council i Ministry of Defense MOD hruainak in anmah command tangah hmunkhat te ah ral kan tuk ṭimi si ti kha pakhatnak biahalnak tawinak ka van leh pahnihnak Pu Khen nih van leh ding van sawm. Siseh, tunai third generation kong kha kei hi miphun in third generation kha ka chim duhmi si i mah third generation miphun in ka chimmi ah khan mekhun tu kha question tu kha cu CNF i hruainak i kan chairmanship maw leadership tu kha generation thar ah ziah i thlen ve loin ti kha nan ka hal duhmi si ṭheo lai. Le tawiten thil pakhat van chim ta ka duhmi nikum ah Kalaymyo un ralkap an rak kai. CBCC um ti hlah seh. Raltu ṭi usih kan ti. Kan kham ṭi. Nikum ah khan kan kham ṭi i mah ah khan kan ralkap pawl Chinland Council ralkap vialte le CNA cu hmunkhat ah ral an tu ko i an dih dihlak kha CNDF kan unau pawl nih khan nanmah nih hmailei in kham hna u law kanmah nih hnulei in kan va chawk hna lai ti si. En ti le cuticun Chinland Council ralkap le CNA nih a hmailei in an kham le an hngah hna va kal ne u law hnulei in va kal u law kan phan nan ti bak ah kan kah hna lai ti ka si. Mah cu ahcun kal loin zeidah an tuah? A thli tein an i zukphiak le rih tu in va kah diam. Chinland Council le CNA nih a hmailei an hngah cuahmah hna an phan cang hnga maw an ti ah thawngpang an theihmi cu atu hi rih an kah ti tu an theih ai. Ziah a hnulei pei kan chawhkhanter hna cu ti si. Cucu CNF, CNA kan ralkap pawl an thin a hang taktak. Backstabbing bantuk si ti kha si cang. An kan thah tluk pei si. Cucaah cun tila thinhang takin headquarter ah an rak kir. An kir i biachim zong kan duh ti lo. Ral an si ko kan i kah hau ko ti kha si cang. Cu lio ah cun zeidah atu na ka halmi he ai peh ti ahcun anmah mino lawng atu lio mino lawng generation i kalter hna usih law an i kap pat lam ah khan. Cucaah upa deuh, khuakhang kho deuh, atu kan pale pawl nih an timi hna cu miphun le miphun hi kong ah thisen kan i lonh lai lo. Va kal u law an in kah hna i ral nin dirh hna lawng nan i kap lai. An in kah hna lo si le nan kap hmasa bak hna lai lo an ti rih. Lungsaunak. Kha khan an va kal le kah lo tein rihli an sakhan zong khan anmah khan chuak. Cun vei zong khan rih zong khan an chuak ṭhan. Ka chim duhmi lungsaunak pek khawh loin kan nau le pawl tu hin tampi an um. Nan khi nan upa tuk cang ai phat ti generation ai thlen ve awk nan si i ti sawh kha arms group ah a rak ngah lonak tete um. Kha bantuk zawn ah khan a van kan tlaitu te pa le dirhmun kan pa le an dirmi a herh rihnak tampi a lang. Cucaah cun atu ah CNF zong ah hin an i thlen lo. Third generation zong fourth generation hei ti bantuk kha tuah loin zeitindah leadership kan i hruai lai? Miphun pakhat i hruainak ah kha bantuk zawn tete ah khan khi pa can van sinak kan van herh tuk rihnak tete um caah khan atu i kan i thlen rih lomi zong kong zongah next election ah cun kan thei ve lo mu. Hmai kum 2028 ah cun kan va tuah ko te lai le mipi nih kanmah dothlennak a tuahmi chung tein i thim lengmang si ko caah khan kha bantuk zawn te ah pa le dirhmun a haumi a kan tlangtlaktu hruaitu leadership kan hau ko timi te kha ka zawn te ah khan ka van belchih duhmi si. Zeiruangah dah CNA nan ṭhawn lo ti si ko kha. CNF cu miphun dang nakin kan ṭhawng deuh ti si law phorhlawt a lo sual lai nain miphun dang nakin kan niam hrimhrim lo ramkhel kongah. Burma ram mi zei miphun nak hmanh in political dialogue kan tuah lio zongah kan niam lo. Nihin ni zongah Chin miphun caah Chin miphun nih kan tinco awk a simi covo kan hmuh khawh nakhnga dingah CNF fek tein kan dir i ramkhel kongah kan niam lo, kan derthawm lo, kan ṭhawng ko pakhatnak. Pahnihnak ah ralkap ṭhawngtu cu miphun dang tluk in kan ser kho lo. Kan ser kho lo na balte in kum thong hnih le kum 21 in kum 26 karlak Burma ram kan ral dohnak zoh sih law Chin miphun cu kan ṭhawng tuk. Miphun dang tahchunh dih hna. Cucaah cun Chin miphun kan dernak mit lawng i kan cuan ahcun a der tukmi kan lo nain Chin state kan timi cu zakhat ah 80 ṭhawng kan lak. Atu in kan nam ṭhan. Kan sungh si hrimhrim lo. Kan nam caan hna um, an kan nam caan um. Nihin bantuk ah miphun dawtu tampi kan um i kan i sersiam, kan i hrimh, kan ṭhawn ṭhan cun kan nam ṭhan hna lai. Miphun dang tluk in kan ṭhawng lo nain CNA zong kan karh cuahmah ko. Pengtlang cio CDF kan hong dir tikah kan thazaang kan fun ding a herh ning tluk in kan fun kho lo. Asina balte atu hi cu kan fun caan a cu cang. Zeiruang ah kan ti si ahcun bu tampi kan um le kan dihlak tein ṭhawn kan duh dih. CDF pakhat cio nih khan ṭhawn an duh dih. CNF CNA zong nih ṭhawn kan duh. Asina baltein kan dihlak ṭhawnnak dingah kan miphun nih resource kan nei lo. Phaisa zong kan nei lo, minung zong kan i za lo. Cucaah cun tuan deuh ka chim ah khan caan ai tet tawt tuk caah kei economics cawngmi ka si le thil sining zoh lengmang tikah kan miphun hi economics pawl khuaruah ning kan ruat rua lo ka timi pakhat tenh ka duhmi cu economics is a social science that studies how individuals, businesses, governments and societies make choices about how to allocate limited resources to satisfy unlimited wants and needs. Chaw le va kan neihmi million 15 kha ral tuknak ah cun cikhat si. Kan ralbawi kha zeitluk in dah ral tuk ah phaisa dih kan mipi fian khawhnak kha rak ka hrilhfiah tuah ka ti le CNA ralkap kha minung 200 raltuk dingah uniform tling he hriamnam tling he kan thlah hna. Minung pakhat ah kuan 200 lawng kan pek hna. Minung 200 kuan 200 thong 40. Kuan khat AK kuan ah kawl phaisa in thong 13. Van kar ah cun kawl phaisa in tingpong thong li le zariat thong thong nga hi te ko su. Dollar in ting khat reng lo si. Ral an i tuk taktak tikah zei can dah a nguh hna ka ti le kan i tuknak a fah ahcun nazi cheu ah dih ti. Nazi pakhat hei ti ko seh law ral tuknak ah nazi pakhat ah dollar ting khat peng kan dih. Kan phaisa thawhmi teh barawh zat zeitindah ral kan tuk ne? Pathian nih a kan umpi caah kuan le zen hmanh hi ral sinin kan lak i kan hmanmi tam deuh kan miphun nih kan cawkmi nakin cu dirhmun kan phan i asinain kan i hrimh ṭhan i kan ṭhawn hna si ahcun CNA zong tunak let in kan sersiam khawh ko lai kan i lawm. Siseh kan i lawm. Atu nai i nan van chimmi he pehtlai in Chinland Council rak dirh lio ah hin one comment one budget in an kal cang lai ti kan rak ruah ruangah fully support nan si. Natein nan chung taktak i kan van in chawnh tik hna ah khan a rianrang cu a ngah lo huamsam deuh in nan ti lengmang i tuchun tiang kan rau. Cucu a fiang bak maw pakhatnak. A pahnihnak ah Chinland Council nih Chinland Government a van form i an um i a hnu ah tangka kha an i zat lo tikah an kan timi cu government pakhat a simi 1 million hmanh a nei lo dah kan ran khawh lai tiah kanmah tu khan kan ti. Cu zong ah cu kan rak chimmi cu kanmah nih hin nan tuah lai kan in support hna lai tiah kan in form tirim hen an si lo. Kan ti khawh tawk te kan bawmh hna lai kan timi si tiah kan i el nawn khin kan um. Le atu ah hin pakhat le pakhat i blame maw tangka nan kan pek na tlawm tuk ca kan tei lo kuan man a fak tuk ti lengmang kanmah lei zong ti ka lei zong khate ti a um tikah hin kan miphun do kan thlen nak khan tam tuk khi kep a um tiah ka ruah. Le cucaah cun tuchun ah hin biahalnak zong pakhat te a van i pehtlaimi a um le ma cu ka van peh ta lai te. Atu nai i Pu Victor Khen Sang zong nih na van chimmi kha generation kha kha kep kha a um tikah kha ka khan kan tap. Cucun kan mipi atu ah hin phun hnih in kan um. Na chimmi pakhat kha dongh tiang timi le kan tei ti bal la lo mu ziah peace process kan kal lo. Atu hi pei nanmah zong nih kan tei bal la lo dok nan cabuai cung ah bia kan ruah lai nan kan ti ko caah what we are waiting for zeidah kan hngah ti kha biatak te au kha si le ti. Cucaah cun tuchun kan biaruah hi a biapi ngaingai tiah kan ruahnak kha a si. Le a biahalnak pakhat te hi van in ti ta le simple te si le ti. Hika an biahalnak pakhat ra ṭhanmi cu CBC USA dirhmi Chinland dirkamhtu bu nih kan dothlennak caah hmunkhat te ah phaisa kan kawl ṭi lai tiah Chinland club hruaitu pawl an rak sawm an rak si. Kan pu le kan chimh hna lai an ti i zei ruang dah nan duh lo ti kha question si. Le kha bantuk tete one budget kan timi, one comment kan timi te under the umbrella of Chinland Council ti bantuk khan te Chiang si zong ah Kakuai si zong ah Pinya si zong ah timi kha kha tang a um khawh lo nak kha tuchun ah hin mipi lei nih khan hal lengmang a si. Hi kan pakhat te van pe mi cu Chinmi News thawngthanhnak pawl nih hin online in dothlennak kong he pehtlai in thawngthanhnak an ngeih tikah mipi thachiatnak le thadernak caah an chim tiah ka ruah. Nannih nih zeitindah nan ruah ning a si? Zeitindah siseh ti nan duh ti si khakha atu lio media mu kan ralring la kan ti lengmang mi kan ralring khawh lomi ka si le mipi zong nih hin hi media kong zeitindah hmailei ah khin kalpi ding nan duhmi kha briefly ten tawi ten a si khawh cun tawi nawn te khin fiang te khin chim khawh kan zuam ko le ti kha nawl ka van duh hna kai lawm. Siseh, biahalnak ṭha tuk si. Hmasa deuh i na halmi Chinland Council um cang ko caah ziah CNF Chinland Council ah um ve ko lo timi kha mah kha GS nih a van phit cang ko na khan CNF le Chinland Council dirhmun kha tawi tein tlang hnih tein chim ka duh. Pakhatnak Chinland Council cu Min Aung Hlaing nih uknak a lak hnu ah a chuakmi si i political replacement caah a dirmi si. Banabia Min Aung Hlaing kha van tei u si law Hakha khin hei luh ṭhan si law parliament ah hodah a kan hruai lai? Pi Thawng Su ah a kan hruai te banabia NUG nih CRPH nih parliament an va tlaih ṭhan ahcun Hakha a kan hruaitu ding political replacement kha nainganzi a sa thu kha Chinland Council nih a kan hruai lai. Annih an Chinland Council le CDF nih an i timhmi cu Min Aung Hlaing tei tiang ti kha si. Hmasa deuh tein an i tim CDF zong hal hna u law kannih cu Min Aung Hlaing uknak kan thlak khawh ahcun kan hriamnam zong CNF ah kan in ap ko hna lai ti a kan timi an tam. Kha kha zei CNF cu kha zawn ah khan a lut kho lo. Zeiruang dah luh khawh lo ti si ahcun kannih cu tlaihtleng pathum in a kal. Self determination, federalism, democracy kan ti i atu ramkip he hriamtlai bu vawlei cung kip he kan i tong tawn. Fallback option nan nei maw tiah kan hal peng. Fallback option. Cucu zeidah si ti ahcun kha Chinland Min Aung Hlaing kan va tei uknak a va dih rak lut cang u law tiah Chinland Council nih a luh lio ah khan CNF ah khan CNF ka Chinland Council ah fon dih u si law kan zapin hmun khat ah kan va lut hnga. Chinland CNF kha a dih bantuk ka va si ve hnga. Kan va lut ṭi lai mah lio ah ralkap nih uknak pakhat khat van tla seh law kum kua ma kum hra maw van kan doh seh law tliknak kan nei ti lai lo, fu ding kan nei ti lai lo. Cucaah cun kannih cu Chinland Council a luh zongah Chin ram chungah self determination right a um tak le um tak lo a dongh tiang kha lancawng ah khan a um rih ding kan si. Le kan nih fallback option ah kan nih kha kan tang kho rih. Cucaah cun Chinland Council a um ai phat cang i fon dih cang u tiah direct pi CNF ai fonh khawh lonak ka si. Le kha zawn te kha Chinland Council le kan van i lawh lonak. Cun atu nai i one budget one command nan kan ti tawn mi zong kha CJDC lio zong in kan kong cu nan hei theih dih cang ko i hopaoh nih CJDC lio in siseh Chinland Council atu zong ah siseh law a harnak cu ramkip ah CDF supporter nan um dih. CDF supporter nan um dih le nanmah nih khan CDF kha mah le khua cio ah CDF kha support nan tuah i mah CDF support a tuah ko mi kha dissolve i tuah i nanmah kha ra dih in Chinland Council ah si ve cang seh ti kha CDF supporter zong nih a ti kho ve lo. A ti kho ve lo tikah mah le zawn cio in kan kal. Mah le zawn cio kan kal CNF cu um cia mi si. Atu Min Aung Hlaing nih khan uknak kha a lak lo zong CNA cu um ko cu. CNF cu um peng ko cu. Annih CDF le Chinland Council cu Min Aung Hlaing nih uknak a lak hnu a chuakmi si tikah one comment one budget in kan kal lai kan timi pawl vialte zong kha mah le local in a rak kal cio cang tikah kan i au kho bak lo. Le khakha cu atu tiang zongah atu ahcun kan van i rem le government force kan hlen kan tuah lai kan ti le atu zong hi kan van thok cuahmah le kan kal te dingmi cu si lai. Pu Hei nih bet duhmi um cu mah kha van bet chap te law. Media kong media cu a biapi taktak. Laimi media hi khuaruahhar kan si. A thlo zong kan i thlo kho lo ma hi. Malaysia khin online in bia chim tawnmi an um le bana ve Falam kan naupa te pakhat na he au tawn la min ka philh cang Malaysia khin anmah Falam pawl zong nih an duh lo na ti tuk an ti ve ko mak hi sinain mak hi a au mi pawl khi tangka an ngah rua tangka an ngah ve le an pawcawmnak te si ve theo lai cun kanmah CNF nih au hlah tinak nawl kan va nei ve hoi lo cu mak hi le an du pon atu kanmah lai holh holh mi zong duh po cun an au ko le i information kan thiam lo ruangah ral kan sungmi a tam tuk a ngaingai ti ahcun raltuk timi hi tlang au in raltuk si lo cu tlang au lo in dawh tuk ding si cu a thup in dawh i thup ding kan si cu ral ṭhawnnak cu secret in dawh ṭhawn si cu Israel mi an ṭhawnnak vialte hi tlang an au bal ṭung lo an ralkap zong kan theih ṭung hna lo san ral an tuk ho man in tei hna lo hi Cucaah cun raltuk ṭhawnnak hi secret ah ai thupmi ṭhawnnak ah a um. Kannih cu kan au tuk le an kan thah dih ko lai cu te hitin cun. Cun nanmah rengreng zong nih nan hmur hi a sau tuk ve cio le mipi hi mu. Thantlang banabia Hakha an kah cang lai ti khi va si selaw CNA nih nan it kho lai lo. Ralkap pakhat nan theihmi te zong kha a phone kat hna nan rawn piak lai he nan hal ko la. Nan hal la le atu kan kap cang la an ti hna la khan an theih viar cang. Kanmah hrim kan si pah. Mu mipi hi hruaimi le hruaitu timi ah mu hruaimi hrimhrim hi hruai awk ṭhalo in a ummi kan tam tuk. Cucaah media hi a ngaingai ning te ti ahcun control khawh ahcun a ṭha cemmi cu si nain media zawn ahcun kan buai i atu ah hin kanmah nih kan duhmi a tawifiannak tein cun kanmah nih kan duh cemmi ahcun media hi pakhat si ko seh. Ṭha tein a Chinlung media in ṭha tein chim usih kan ti zongah ken kip loin Zoom group hi a tam kho tuk. Zoom group hi tam kho tuk le hi vialte hi kan dernak a si dih. Le kan i, kan i sersiam khawhnak ding ah hi cu biatak tuk in kanmah zong nih kan ruah vemi si ko nain kan i zuam cuahmah kho timi kha mu ka van chim duhmi si. Media tuchan ahcun biapi tuk i kan miphun lungrualnak kan i khahnak leikap tu chim loin kan i remlonak kan derthawmnak kong biatak tein highlight kan tuah i kan chimmi nih atu kan dirhmun i kan chuahpimi si ko. Cucaah cun kan pawng kan kam cio, kan ṭhatnak, kan thilti khawhnak, kan lung kan i rual khawhnak ding, kan i fun khawhnak ding, vawlei cungah UCF ah miṭhawng cem kan sinak, kan thilti khawhnak chim ding tampi. Cucaah cun kan pawng kan kam cio, chimh khawhnak kan rak i zuam ahcun ṭhancho lam kan panh kho ko. CBC USA hruainak in Global Chin Humanitarian and Relief Committee nih Indianapolis ah meeting an rak kan auh i US ka um lio si caah cucu zeitindah CDF vialte he rian kan ṭuanṭi lai timi an rak kan ceihpimi um. Cu ahcun kan nih CNF nih kan chuahpimi cu 80-20 CDF cio le kan um laklawh cang caah zakhat ah 80% in CNF pe selaw mah le pengtlang cio he 20% hrawng pe hna su kan ti. Biafunnak kan tuah rua lai kan ti nain kan pehzulh kho ti lo. Le van ruat usih law miphun kan timi cu pengtlang si lo cu. Chin miphun kan timi cu kan pengtlang cio va lonh i Chin miphun kan i funnak kha si. Atu cu pengtlang cio ah kan dir le mah cu pengtlang cun dawh miphun kan pet lai, miphun kan sersiam lai kan ti nain a cheukhat cu miphun ah phan kho ti lo pengtlang ah a tangmi tam tuk kan um. Ram chung a tlungmi nih kan i hruainak tampi nan va hmuh. Cucaah cun 80-20 kan rak timi zong a tlamtling lo. Pengtlang cio ah kan ṭang ngai kan ti na balte in resource kan neihmi zong kan i za lo. Ralkap kan i hruai ning zong kan i ralkap kho taktak ti lo. Cu nih a chuahpimi cu ral kan kham kho lo, atu tiang man kan namnak si. Cucu atu tiang kan dirhmun nih fim a kan chimhmi si kaw cu lessons cu fiang te kan cuanh rih si ahcun zeitindah kan i fun lai, ralkap ṭhawng kan ser lai i resource kan neihmi hmual nei bing kan hman lai ti kar kan hlan si ahcun thazaang ai sersiam kho i ṭhawng kho ding kan si ko. Ral kan tei lai lo timi kha CNF kan dirhmun si lo. Pu Khen nih a chim si ahcun amah pumpak a ruahnak si lai. CNF nih cun kan tei lai tiah fek tein kan zumh. Zei ruangah tiah SCEF zong kan ser i kan hnu ah US cozah he kan i tong. Ramdang tampi he kan i tong. UN he zong kan i tong. ASEAN he kan i tong. Ziah ral nih an in nam cuahmah hna le nan kham khawh ṭung lo in kan ti taktak cu US cozah pi hmanh nih. Asinain kan ti vemi cu fangkhat hmanh nan kan bawmh lo bu ah hme hi tluk in ral kan tei hi. US cozah pi nih kan dirkamh ulaw atu nak let hmai kan fong lai. Kawl ralkap hi anmah tu Mirang nih cun phik an ti le an ṭhawnnak a sang bik dirhmun an pan hinak ṭhawn ding an nei ti lo. Kan nih cu hinak in ṭhawnnak ding lam tam tuk kan nei rih. Mipi dohthlennak si caah cucaah cun a let in kan ṭhawng ral kan tei khawh rih. Burma ram caah tutan lawng chance kan neihmi si caah nan kan ṭanpi hau ko kan ti hna hi. USP hmanh nih a si ahcun biaruahnak kan peh lengmang lai ti dirhmun kan phan ko. Ral a tei khomi dirhmun, miphun a sersiam kho dingmi miphun kan si caah tutan i caan ṭha kan neihmi kan miphun ningpin tlolh sual hram na hlah usih tiah chimchap kan duh. Siseh, cu hlan Ka van peh ta la. Na ka halmi ka philhmi um. Zeidah si? Ral hi kan tei lai kan ti ruangah kan tukmi si lo na timi kha mah kha hmasa khan ka philh ka kan let lo. Atu ralkap ral kan tukmi hi kan tei ko lai ti ruangah kan tei ding an si ko caah kan i thawhmi si ti khi si lo khin kan duh zong duh lo zong ral tuk ding dirhmun kan dir timi kha hmasa ka message ka chim ding ka philh sual. Atu tiang kan kal ning ahcun nan nih nih ramleng um in nan kan mawhchiat ramleng um nan nih kan mawhchiat ai tong kho lo kha ka je je nang mani ban ti Follow up bantuk in siseh law te an vun chimmi ciami zong ah khan a vun i pehtlai men lai nain hika han biahalnak pakhat pahnih zong a vun chuakmi um i pakhat te atu ah CNF a um CNF hruainak in Chinland Council a dir interim government interim constitution zong ngeih a si i lungthu pathum tiah nan kan ti tawnmi kha si. CNF nan um, MP pawl an um, cun CDF pawl an um i cu pathum nih cun Chinland Council, Chinland Government hi a vun ser i mati cun atu hi kar kan hlan ning a si ti kha nan kan chimhmi a si. I mah cucu a tlangpi mipi kan ti lai cu nih hin hmanthlak kan mitthlam i kan suai khawhmi khi si tiah kan ruah. I cucaah cun ah Chinland government um Chinland Council um caah cu zong ah cun MOD um Ministry of Department Defense MOD ah cun ralkap kha a um lai ti kha si constitution zong ah cun Article 10 ah ralkap pakhat a um lai ti kha a si tikah mipi lakah hin biahalnak a hung ummi tu zongah a hung a hun chuakmi cu ti si ahcun ralkap pakhat cu zeitindah kan ser lai timi biahalnak kha si zungzal. Ṭhithruainak ah hin an chim tawnmi nanmah nih tampi nan theih i mixed message a um paohpaoh ah hin mipi kan buai i mipi kan buai paohpaoh ah hruaitu zulh ah hin kan thader ti si. I kha he pehtlai in khan kan miphun sinah hin Chinland Council a dir i MOD a um i cu MOD tangah cun ralkap i hitihin kan um i CNF hi cu zawn ahcun kan nih kan nih i kan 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 zawn mu hi hitihin a si i MOD tang i ralkap a um ding hitin a si i timi i funnak thazaang funnak in kan dohthlennak le karhlannak ah hin kan mipi sinah a fiang deuhmi message hi a um kho hnga maw timi biahalnak hi vun hal ka duh ve mi si follow up ah ti i cu he a vun i pehtlai in comment bantuk zong vun tenh ta ka duhmi cu atu bantuk i tonnak a si ahcun online Zoom le a dangdang a si zongah hin kan chim ngaingaimi cu a kan thazaang a der i tangka kan ngei lo i kan mipi nih nan thawh lo ahcun nan thawh a hau timi fundraising deuh kha khi theih a tam deuh kan ti lai cu. Tangka kan herh maw? Kan herh. I sihmanhsehlaw dohthlennak ah hin kan i tinh taktak mi hi zeidah a si? Kan kan nan kan chimhmi kan final goal zeidah a si timi hi kan mipi nih hin fiang tein kan hngalh hngal lakin nan kan chimh miphun dawtnak kong tiah kan nan kan ti lengmang mi zong nan kan chim ah hin kha a herhmi chaw le va kan ti lai cu ti nih hin a hei zulh ding khin ka lung ah khin um tikah a herh bakmi thil kha a um ko nain kan kan final goal kha kan hei chimmi a tlawm deuh ruangah kan thazaang a ṭhawn awk tluk in kan ṭhawn khawh lo a si hnga maw? Kan i fun awk tluk in kan i fun khawh lo a si hnga maw? Bia pakhat in vun fun a si ahcun mah hihi kan ṭhawnnak ding caah hin kan i funnak ding caah zeitin in dah kan mipi sinah hin a fiangmi message kan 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 kawl taktak kan i tinhmi taktak zei a si timi kha atu zong ah nan vun kan chimhmi hmailei zong ah tam deuh nan kan chimh khawh ding kha follow up bantukin pakhat te vun tenh tau sulaw te ilong open open ended question si ko in nan mah se. Zaangfahnak ten pakhat te hi van hal ta ning law ka hin question a rai te question a tam pah i atu i kan van chimmi a van i pehtlaih ca khan si le Kan revolution hi atu ralhrang cozah hrawh dih in cozah thar atu i Syria bantuk i ser khi maw a si lai? Atu ralhrang cozah he ralhrang cozah cu tei khawh ding an si lo caah peace talk dialogue in ram cozah ser dah a si lai? Kha pahnih te kha tiah tawi nawn te an van ti caah hin te kha kha te kha ka van ka van bet ta mi si. A mekhun kha ralhrang cozah hi tei khawh ding an si lo caah ti bak si le cucu tei khawh ding an si ko caah kan tuk ko lai tiah leh ahcun a dih colh ding cu si nain. Mirang nih colony a tuah tikah a zohzoh le ram pakhat hi ram hi ka tei lai ti cun a tuk. Colony a rak ser hna tin a tlaih hna. Atu kan dih ral kan thawhmi hi colony va ser bantuk in kan tei ko lai caah tiah Mirang nih colony a tuahmi bantuk ral a tumi kan si lo. Amah tu nih colony bantukin a sal ah chiah ding in a rak kan nam i a kan tuk caah kan leh i kan tukmi si. Cucu tunai ka message ka chim duhmi kha mah kha si. Kan tei hrim ko lai caah tiah Mirang nih colony a va tuah bantuk Kawl hi va tu ve hna usih tiah kan i thawhmi ral a si lo timi kha tunai ka message ka chim duhmi kha mah kha si. Atu ahcun kan duh na loin amah nih uk peng a kan duh caah tuk dir hmun ah kan dir. Kan dir le hi ral hi kan tei kho lai maw ti tikah atu East Timor kong ka chim. Million 288 a simi zong an tuk independent an ngah kho. Zeitindah kan ngah te lai timi ram tu cu zeitluk in dah kan i fun le zeitluk in dah pakhat cio nih ral kan tuk timi nih naih lai. Cun cunain a ka halmi ah kan tei te lai lo caah timi bantuk ruahnak kha khoika in dah rat banabia yakhai Malaysia kan nih Chinland Club nih phaisa an kholhmi cu minung pakhat zahnih kum khat ah tho u tiah inn kip ah an hal hna. AA pawl cu zeidah an tuah? Zung pakhat an chiah le minung pahnih nih an hngah le tangka rak cheu an ti hna. Minung pakhat thong hnih thong kha le zahnih thlakhat zakhat rak cheu an ti. A chia lomi min cazin tu an lak. An ra le bus bak an i cit le khoika dah yakhain zung ka si ti an kan hal chom. Ziah ka ti le tangka ka chiah zok hau hi an ti. Cu a neih ruangah si maw si hlah, a neih lo bu bak in a cawi le rak chia. Yati cun bat zong kha an ngam lo. Cu tluk cun annih cu ral an tu. Kan nih an inn ah kan kal hnawh hna le kan nawl hna le tangka zakhat a chuahnak ding ah han Hakha kan lak khawh le lak khawh lo kong zong chin pia dih an hau. Zakhat te hal khawhnak ding ah khan mu nan la lai maw hei ti zeitik tla Thantlang kan kir lai hei ti tangka zakhat hal khawhnak ding cu chim le annih an ra le thinphang taktak na chiah cu. Cu bu zong in nan lung a dongh lomi khuaruahhar si. Le kha kan i lawh lo dan. Le cucaah cun atu ral kan tukmi hi kan tei lai lo ti hlah u. Kan tei hrim te ko la. Zeicah Pathian zong nih duh lai lo. Hi pawl nih hi tluk i kan duh na lo kan duh lo tuk an theih ko bu kan in uk hrimhrim ko hna lo ti kum 60 a kan tuah cang. Tuchun zong ka chim lai ti ka philhmi 63 si cang tu hi. Pakhatnak Mirang nih Laitlang ah kan uk i independent kan lak tiang khi 60 kan rau kum 60. Ne Win nih ralkap a kan uknak hi kum 60 a si ve. 60. 1962 in mu 62 in le atu ral kan tuk dingmi hi ralkap uknak tangin kan chuah dingmi hi Ne Win kan tuk venak chung hi kan doh venak chung hi atu 60 chungah kan hong lut ve cang. Cucaah cun 70 cu kan phan lai lo. 2030 hlan ah hin kan lut bak lai tiah zumhnak ka nei. Ka thinlung te ah cucu ka zumh. Zeitin dek a rat lai cu ka thei lo, kan luat te lai ka ti. Le kei cu hi ralkap dohnak kong tu ahcun kan tei lai le tei lo lai nak in miphun pakhat kan si kan tlin le tlin lo nak a langhnak tu si lai. Kan sungh ko lai caah na ti ahcun kan tling lo tinak si ko. Mah te khan keimah ka ruah ning si. Miphun pakhat a si bak komi ram a nei komi nih ram ralkap hi kan tei lai lo caah nginchan ma kan tuah lai timi nakin miphun pakhat a si a tling komi nih cun a dik lo bakmi amah a duh ning in nginchan yi tuah dingah kan vai fonh ko lai kan ti cu a sung kan va khan si. Na sal tang kan rak um ṭhan ko lai ti si. Caah cun kan duhmi ning in kan kalpi khawh ve hlan lo kan kal ko lai ti tu kha ral tei timi hi meithal i vai ka i va tei len nakin nationalism ah miphun in kan tei ve nak ah khan Cu zawn i kan teinak kha ral teinak si deuh. Meithal i kai i tei tham cu hriamnam ṭha deuh paoh nih a kan tei ko lai. Kan ṭhat lio le kan tei ve ko lai. Le miphun nih i teinak tu kha cu atu Min Aung Hlaing nih a kan tei kan tei bal lai lo caah timi kha cu meithal si nationalism ah a kan tei lo. Siseh kan i lawm asile a kan GS kha biachimnak ka van pe lo te ke hi chuak herh cang ca Denny Zaf na ra lo ka hin chik te hi mah nih an rak kan chong ta la tiah. Atu kan doh cuahmah mi hi zeidah si tiah Mirang nih cun regime change an ti le Min Aung Hlaing cozah thlen hi kan dohthlennak hmuitinh si lo. Hruaitu lawng te kan si hna caah atu kan dohthlennak i kan i tinhmi cu system change tiah kan ti. Kan ram uknak a system pi kan thlen lo ahcun Kawl mi tam u majority nih mitlawk mun kan uk peng ahcun si kho fawn lo. Cucaah cun ralkap uknak thlen lawng si loin Burma ramkom ummi hna nih tlangcung miphun cio nih kan miphun kongah mahte khuakhan lairelnak nawl tling te kan neih ṭung i ramkomh hmun pakhat i kan ser khawh nakhnga dingah regime change kha kan hmuitinh si loin system change kha atu SCEF zong nih kan i tinh i kan doh cuahmah mi cu si. Political dialogue tuah caan a cu cang lo maw ti biahalnak a tam tuk. Atu zong he a pikpak in biaruahnak nei selaw tiah aiawhtu an van thlah hna. Asinain Kawl ralkap pawl nih Burma ram tuanbia kum 70 chungah hin ramkhel biaruahnak he voi tam tuk an rak tuah cang. Cucaah ASEAN he kan i ton zong, US he kan i ton zong dialogue timi cu hohmanh nih kan al lo kan pom dih. Asinain a leng phaw lawng in dialogue kan tuah lai ti CNF kan hmuhtonmi zoh si ahcun kum thong hnih le kum 12 ah kahngolnak kan tuah. Kum thong hnih le kum 15 ah ram pumhuap kahngolnak kan tuah i ramkhel biaruahnak kan thok. 12 le 16 in kum thong hnih le 19 tiang Naypyidaw voi tam lak kan i tong ko kha. Thlennak kong mahte khuakhan lairelnak kong kan chim tik paoh ah Kawl ralkap nih agenda hmun an chuahpi duh lo an hnon peng. Thlennak timi kha a leng phaw lawng in ramdang pawl nih anmah pom khawhnak ding fang lawng a leng phaw lawng chuahpi a chung muru cu kum thong hnih le kum riat phunghram tangah hriamtlai bu vialte tu kha luhpi i anmah hruainak kalpi si. Cucaah cun nihin ni ah cun kum thong hnih le kum riat phunghram a um ti lo, kan pom ti lo. Mah te khuakhan lairelnak hmangin Chin miphun zong hi a sang bikmi kum thong hnih le kum 20 le kum thum Chinland Constitution ning tu he mah te khuakhan lairelnak kan nunpi cang. Kanmah tein kan i uk kan i hruai. Kan i fian rih lo sual ah. Cu ve bantuk cun Kachin zong miphun dang zong hruai ko hna sehlaw Kawl pawl hmanh nih hruai kho ve hna sehlaw anmah pi ṭhawng cio ser hna sehlaw pi ṭhawng ai sermi pawl kha kan duh si ahcun kan suh ṭhan te lai i pi ṭhawng suh a thar in kan ser te lai ti kha kan kalpi cuahmah mi si. Kan GS thak nih bia kan halmi kha a biapit tuk caah tinh ta sih law zei ruangah hme Chinland Council um cang ko ṭung CNF zong cu ṭhawn herh peng. Kachin zong nih KIO, KIA ṭhawng ai an dir ko nain a dang pawl an i telnak um a herh an ti caah KPIC timi an ser. Karenni zong nih KNPP in um ko na baltein political party dang le mino le nubu le a dang zong nih tel khawhnak hnga tiah IEC Interim Executive Council tiah an ser ve. KPIC a ṭhawn khawhnak hnga dingah KIO kha a muru a um i a ṭhawn bak hau. IEC a ṭhawn khawhnak dingah KNPP kha a muru a um i a ṭhawn bak hau. Chinland Council he CNF nih ṭhawng seh ti kan duh tuk. Chinland Council a ṭhawn khawhnak hnga dingah a chung muru fek tein a dirpitu MOD zong a ṭhawn khawhnak hnga dingah fek ṭhup in ralkap a hruaitu CNF le CNA a ṭhawn hrimhrim hau. Cucaah cun ai kalhmi si loin Mirang holh cun complementary ai bawmmi si caah Chinland Council a ṭhawn khawhnak hnga dingah CNF le CNA kan ṭhawn a biapi tuk ti kha. chimfian ṭhan kan duhmi si. A donghnak tawite lawng in kan hmuitinh zeidah si ti ahcun ram pumhuap cun system change kan kalpi lai. Chin miphun nih kan hmuitinh cu Pathian nih a kan pekmi kan miphun covo mah te khuakhan lairelnak tlamtling te kan hmuh hlan tiang CNF nih hriam kan thlah lai lo, dothlennak kan ngol lai lo. Na lawm. Mah he vun i pehtlai cun kan i lawm. Uh, nangmah i tuan deuh in na chimmi CNFGS nih a chimmi biahalnak a ummi cu kanmah tein kan i hruai kho lo. Cucaah midang hruai maw kan hauh peng rih lai tiah na ti ti si. Biahalnak cu kanmah tein kan i hruai khawh lonak a ruang bik zeidah a si timi pakhat mu. Cun pahnihnak ah kan miphun sinak a ṭhawnnak bik cu Christianity chungah a um na ti. I cuti a si ahcun biahalnak cu Khrihfabu cu thlarau lei rian a ṭuantu kan si caah mah hi biahalnak te vun tlaih a hau i ti. Khrihfabu cu thlarau lei rian a ṭuantu kan si caah thisa ral kan doh awk a si lo tiah a ruatmi sinah chim na duhmi a um maw ti si. Mah te cu tawiten van kan let ta law. A pakhatnak kha kan GS nih kan let law a pahnihnak kha Pathian nih rak kan let te seh. Mah nih ka chimmi kha Christianity chungah um ka timi cu Chin miphun atu lio kan dirhmun kan i zoh ahcun Khrihfa biaknak ah Khrihfa biaknak hnursuan in zeihmanh ai tuah kho lo. Khrihfa biaknak a hnursuan maw Khrihfa biaknak kan zumhnak pakhat khat kan doctrine cu ai dang lengluang ko. RCM zong siseh UPC Baptist va si ko seh. Asan Christianity timi Khrihfa sinak tu ah khan cun kan i lo dih hna. Kan i lo dih hna i banabia America an ṭhawnnak hi freedom ah si ka ti lengmang. An phaisa a si lo. America hi freedom timi hi an hnursuan na ahcun vawleicung khoika ram hmanh ah ral an tu. America hi an freedom bak hi an ven. Cun Israel miphun an ṭhawnnak hi Judaism ah si ve. An biaknak ah Hebrew ah si. Kanmah China an ṭhawnnak hi nihin tiang China an ṭhawnnak hi fear si. Ṭihnak si. Mi khi na ka duh lo zong kan thah lai tiah thah ko hna. A hrocer sawh lo, a thah taktak hna. Fear, ṭihnak he mi a rawn le an i ṭih pat. Cucaah cun America he van le ai kalhnak khi khi si. America freedom ah an ṭhawng. An ni fears ah an ṭhawng. Mi va chingcho, terrorize va tuah, va thah taktak, na inn mi chuh dih. Mah pawl in an ṭhawnnak an ser. An sernak ai lo lo tuk. Chin miphun nih kan ṭhawnnak khoika dah kan ser khawh ti ahcun biaknak ah a si. Biaknak chung bak ah um. I atu ah hin ka chim duhmi cu thlarau lei in timi pawl ah khan kei ka hmu lo. Biaknak chung i kei ka chim duhmi cu biaknak upa pawl nih biaknak pakhat zong hi Chin miphun le Christianity hi lu le pum bantuk in ai peh cang caah hi ai peh cangmi ai separate kho ti lai lo, ai ṭhen kho ti lai lo i cu pum pakhat cu a tlamtling te a ṭhawnnak ding ahcun biaknak nih atu ah kan dothlennak tuah cuahmah mi CNF ah va bawm uh ti theng zong ka si lo. Chinland Council ah va bawm uh ti theng zong ka si lo. Chin miphun nih mah tein khuakhan lairelnak kan neih khawhnak ding hi biaknak zong nih ṭuanvo kan neih chih timi hi kan kalnak poah ah hika biaknak chungin lang seh ti ka duh. Cu a lang ahcun duhsah tete in direct direct pin atu ah biaknak vialte nih CNF ṭan ko ti khi kan chim duhmi si lo. Kan chim duhmi cu Chin miphun vialte nih hi biaknak kan i tlaihmi chungah hin kan pum simi kan miphun hi kan dothlennak tuahmi hi kan dirpi awk si timi kha biaknak upa hna sinin a rat ve awk si. Cu in duhsah tein kanmah CNF si zongah hmailei CNF cu organization pakhat si le a va fek thai lo zongah kanmah a va fek thai lo zongah hmailei generation dang zong kanmah zong kan upa kan tar te lai le kan fale chan zong va um te lai le zei bantuk kan miphun kan nih an va tlaih te hmanh ah hi zawn ah hin cun kan i tel awk si timi kha biaknak in a rat awk si tiah ka ruah. Kan i chimh awk si tiah ka ruah. Cucu kan ṭhawnnak hika khin a ra ko timi kha le kan zenpi nan si. Nanmah nih Cuti loin ah thlarau ti bantukin nan um peng i kan i ṭhen lai ti bantukin khi nan kan ṭhen ahcun kan ṭhawng kho lai lo. Kan ṭhawng kho bak lai lo. I biachia zong a lo nai nain rak ka ngaithiam mu law pakhat te pakhat te ka siaherh tukmi Christianity pi khi franchise cawk in kan caw. Biaknak pu kan pakhat nih upa pakhat nih pastor pakhat nih bu 50 te ai chuahpi ve na le a company te tuah ve franchise bantukin mu a cuni cun a kan ṭhawnter bak lo hi le nan cawk vek vek ahcun nan franchise tete kha a um cio ko ahcun kha pawl vialte i a muru a rutpi cu miphun national Chin nationalism kha si ti kha kha zawn ah khan nan lak ahcun kan ṭhawng tuk lai. Bu kan kuai len mi zongah a piahtana tuk lai lo. Bu kan i ṭhenmi len zongah a piahtana tuk lai lo. A piahtana cemmi kan kan problem ngan bik cu zeidah si ti ahcun kan i ṭhen paoh ah national miphun pakhat kan sinak kha kan kaltak lengmang. Hnu ah kan chia lengmang le mah kha ceih awk ah kan ruat lo. Kanmah Khrihfabu chung kong lawng kan ceih. Khati kan kal rang khan kan ṭhawn lonak si tiah ka ruah caah cucu siaherh ngai in ka van chim ta. Pu Khen an van hal duhmi te kha hihi tawifiang te van kan nolh piak law ti kan duhmi cu Khrihfabu cu thlarau lei rianṭuantu kan si caah khan thi saral hi kan do awk bak a si lo tiah a ruatmi biaknak hruaitu tampi kan um i cu hna sin i nanmah lei i nan dirhmun nan sining tahcun nan i tel awk a si tiah nan ruah a si cun why maw Pathian bia he ai kalh lo ding in maw a siah zei ruangah dah cu biaknak kan pale pawl le biaknak nih hin hi bantuk dothlennak ah hin kan i tel awk a si ko tiah nan ruah ti kha mipi nih fiang ko in khan an i hal duhmi hna si. Kan i lem kan i lawm tuk kan pastor te nih nan kan leh piak ding sinain kan mah nan van kan hal caah kan si khawh chung van i zuam ko si law. Kanmah te kan i hruai khawh lo ahcun miphun dang nih an kan hruai sual rih ko lai kan timi si. Miphun dang hruai cu kan duh ti lo le dah kan miphun ning in hriam kan tlaih le dothlennak cu kan i tel cang cu. Cucaah cun kan i hruai khawh hau, kan i fun khawh hau. Zei ruangah dah kan i hruai khawh lo? CNF, CNA san nan tlai lo tuk na si ko hme cu kan timi tampi nan um. Cu zong cu a diknak tampi um ko. Mifim mithiam mino tampi rak kan telpi u. Khrihfabu hmete hmanh dawh mifim mithiam tampi nih nan hruai hna cu. Miphun ca hodah i thawh? A ummi bureau zat kha hruaitu nan i thlen bal lo nan kan ti le thlen kan duh tuk nain ai thleng dingmi minung kan um lo. A zat hmanh kan i za lo um ciami minung he mino mifim mithiam cathiammi tampi rak ra u law hruaitu thar zong kan chuak lai kan i thleng lai kan ṭhangcho lai. Asinain a ṭhami pakhat kan dirhmun a fek bakmi cu Kawl ralkap uknak kan pom lo mah te khuakhan lairelnak kan hmuh hlan hrimhrim tiang dohthlennak ah mipi he fek tein kan dir lai. Cucaah cun CNF kan ṭhawn ding hi a biapi tuk ko. Lungfim lawng teng si le ṭha tein ruat hmanh usih law hriamtlai bu kan dirh ve kan ti le cheukhat cu Kawl ralkap doh lo do CNF an kan doh ko cu khuaruahhar taktak si. Le CNF le Pathian nih a kan umpi ve caah supporters tam tuk kan rak nei ve ai. An kan doh len le atu he a kan domi pawl tu an zor cuahmah ko he. A kan do lomi a kan support mi kan Chin miphun ah tam tuk kan um. Ram chungah atu khi CNF kan um lonak hmunhma zongah a ummi mipi nih cun kan ti cu zalong tein kan mipi ruahnak chimnak nawl um sehlaw a tam deuh nih CNF kan in support na lai tiah ramchung zongah mipi nih kan ti lengmang rih ko. Cucaah cun ramchung ramleng nih CNF tu he fek lak in tuah sila Chinland Council zong kan nunpi khawh lai i kan miphun zong kan hruai lai ṭhawng lak kan kalpi khawh ko lai. Pakhatnak a pahnihnak Puken bia van lehmi kha van chap kan duhmi cu CBC USA timi hi tluk a lianmi pi hmanh nih hin dawh miphun dohthlennak kongah zeidah kan tlaihtleng si lai timi dirhmun kan nei rih lo cu. Cucaah cun zumhnak lei ah pakhat nih a ruahnak he chan aupi ko. A dang pakhat nih a zumhnak he chan aupi ko. Cucaah cun tuan deuh kan GS zong hi bantuk kong rak kan ceihpi u kan ti nain a caan dih cang. Kan GS tak le hruaitu thar vialte he kan i ceih kho te la ti ruahchannak kan neihmi cu kan biaknak le kan miphun ṭhen khawh a si lo caah CBC USAP nih hin miphun dohthlennak kongah mah hi tlaihtleng hi cu fek tein kan dirpi dingmi si timi thla kho sih law banabia banabia sawhsawh cungnung bik Pathian a biami kan si i kannih cu Pathian nih a kan thimmi miphun kan si. Chinland a kan pek. Cu Pathian nih a kan pekmi Chinland chanchuah ding ahcun Chin miphun poah ṭuanvo kan nei. Kha bantuk principle tete Pathian nih a kan pekmi kan ram hi hruaitu ṭhalo Satan khuaruahnak nih a khuhmi hna hruai ding kan sian lo caah dinnak he hruai dingah chuak lai kan kalpi lai timi principle paruk pasarih thla seh law cu nih cun Khrihfami vialte CBC USA in kan thok lai ramleng vialte fellowship vialte nih cu principle kan i tlaih si ahcun cu principle nih cun kan dothlennak kan hruai dih lai. Cucaah cun kan dohmi hi hriam an tlai le mithah an duh tuk rua tiah ruat hrimhrim loin Satan khuaruahnak nih a khuh cangmi uknak ṭhalo kan dohmi si caah Khrihfa simi paoh ka piangthar ai ti deuhmi paoh nih kan ṭan deuh hau ko kan i lawm. Kan i lawm. Um, biahalnak pakhat vun peh ta usih law te. Uh, a vun i pehtlai pah dih kan ti bu ah a pehtonh theng lo zongah biahalnak paoh kha kan vun char ko ve. Biahalnak pakhat cu nan kan chimhmi zongah kan i funtom a herh, kan ṭhawn a herh ti lengmang kha si. Cun atu ah hin kan chim lo zongah kan thinlung cio ah a ummi cu atu ah kanmah miphun chungah hin remdaihnak ser hau in kan um. Cu zong ahcun i chawnh i biak zong kha a um pah. I cucu zei vial dah kar nan kan hlanpi khawh timi le cu leikap ahcun zeitluk in dah kan miphun i funtomnak ah hin khua nan kan ruahpi kar nan kan hlanpi ti kha pakhat a si. Cu i a biahalnak cu zeiti maw i vun i chimhchawnhnak le kan miphun i funtomnak ah hin Ralkap pakhat i funtomnak ah biahalnak cu Chin National Army timi CNA timi a min hi thlen hau siseh law nan cohlang kho lai maw? I cu bantuk dirhmun phaknak ding caah cun tah zeitindah khua nan kan ruahpi timi biahalnak si. Kan i lawm. CNF nih kan hmuitinh cu Chin miphun lungrualnak chuahpi ding bak kha si. Cucaah cun Chin miphun karlak zongah lungrualnak um khawhnak hnga ding kan rak i zuam lengmang i nihin ni zong kan i zuam ko. A dot khatnak ah hika CBC USA dirhmun chim seh law CBC USA le CBA NA nih CPRI timi zong an tuah. Cucun Mizoram lei zong in Peace Advocacy Group Mizoram government nih an tuah. Chinland Council le ICNCC karlak ah tonnak an kan tuahpi i Chin National Council ser ding tiangin hnatlaknak kan nei lai. Kan nih Chinland Council cu ready tein kan um peng ko. ICNCC lei an i ready si ahcun kan miphun funtom kan herh. Kan i funtomnak a si pohpoh ahcun CNF cu ready kan si. Asinain funtomnak kan ti tikah a fekmi dirhmun a si hau. Chin miphun nih ramkhel kongah kan dirhmun kan tinco awk tlak a simi nak niam deuh a kan phanhpi dingmi funtomnak cu CNF nih kan pom kho hnga lo. Tlaihtleng fek tein a kan dirpi khomi kan miphun chanhchuahnak ding funtomnak cu CNF nih kan pom i kan i zuam cuahmah mi zong si. Bu khat le bu khat karlak zong ah hmuhtonnak tete biaruahnak tete kan neihmi um ca a um ko na bal tein caan sau deuh sual lai ca a tlang vuak tu in mi cheukhat nih CNF nih remdaihnak an duh lo funtomnak an duh lo ti bantuk ah chim sualnak um ai kon hika rak kaimi kan nu le kan pa vialte nih Chin miphun funtomnak CNF nih an i zuam cuahmah ko ti kha nan van kan ruahpiak dingah chim kan duhmi si. Chin National Army he Chin miphun army ṭhawnnak dingah dawnkhantu a si ahcun a poi ngai ding khi si. Sinain kan chim bantuk kan dawnkhannak dingah kan tuahmi si lo. Kan dihlak kan i fun i kan ṭhawn taktak ding si ahcun ṭhawn taktak ding tim lo i CNF le CNA hrawhnak fang a duhmi dawh kan tam ngai cu. Mah kha fang hrawnghrang i ralkap va hrawk i bu thar va ser i cu bu thar zong cu i biatak lem lo um ahcun kan ral hna an i nuamhnak fangfang kan si sual lai. Cucaah cun CNF nih cun a hmunmi, a fekmi, dirhmun fek a neimi miphun sersiamnak kalpi kan duh. CNF nih kan ramkhelnak a kauh ning cu Mizoram i kan unau pawl zong an um le Mizo zong Chin an si tiah fek ṭhup in kan pom hna. Kuki zong Chin an si tiah fek ṭhup in kan pom hna. Le hi Chin miphun hi miphun lian, miphun ṭhawng taktak kan si. Cucu kan phan kho rih lo le miphun kan dawt kan timi hmanh kha pengtlang lawng kan tan rih caah mah cu pengtlang dirhmun in miphun ah kan van i fun khawh hna si ahcun miphun zong kan sersiam khawh ko lai. Lungrualnak kan duh dih kan i zuam cuahmah. Chin miphun kan lungrualnak ah a ṭha bik ti keimah nih ka ruahmi ka chim pengmi cu CNA ṭhawng lak ser si. Kan pale vialte nih lungrualnak kong nan kan ceihpi lengmang le a ceih ceih cun fawi lo cu Khrihfabu pakhat hmanh lungrual har ngai. Chin miphun kan i rual khawhnak ah ṭha bik ding cu CNA hi ṭhawng lak in ser seuh law bianabia ralkap thonghra lengpi hna ser kho ve seh law cu ralkap nih cun a kan fun lai. Zeruang dah Kachin an i fun? KIA nih a fun hna. Kan pawngkam ah yakhan kan unau pawl a hlan ah an rak ṭhawng kho ve lo le ALP te hna kum tampi hriam an rak tlai ve nain ralkap ṭhawng an ser khawh lo caah an miphun an hip kho lo. AA an van ṭhawng deuh le yakhan kan unau pawl an i fun thluahmah ko. Kannih zong CNA kan ṭhawng chin thluahmah i kan mipi dihlak nih CNA ṭhawnter cu cang tiah bia nan kan khiahpi thazaang kan chuah dih CNA kan ṭhawn ahcun cu nih cun kan miphun lungrualnak a chuahpi ding a fiang bakmi lam kan neih ko caah cucu ralṭha te nan kan dirpi si ahcun miphun rualremnak lungrualnak zong kan chuahpi khawh lai tiah ruahchannak kan nei. Ka van i tenh ta lai i an van halmi cu hihi si. Tlangcung hriamtlai bu pawl hi caan tawite chungah an van ṭhawng ngaingai. Kannih CNA CNF hi caan sau nawn kan kal cang na tein kan ṭhawng tuk lem lo hriamtlai nak ah khan ti. Cu tikah annih hi zeidah an tuah i hi tluk in an ṭhawn? Cun kannih hi caan saupi kan dir cang ko na tein lungdu in kan ṭhawng lo. Chim duhmi cu mipi nih an thawhmi phaisa in maw hi hriamtlai bu pawl hi an ṭhawnter. Cun atu ah 2026 cun kan ṭhawng lai ti a si tikah atu i mipi nih kan thawhmi phaisa bak in hin maw kan ṭhawng lai ti nan ruah a si lo cun generation income ngeihnak ding ah tah program nan ngei maw? Cun kan ṭhawng lo ti bantuk dirhmun siseh law zei ruangah dah kan ṭhawng lo mipi nih kan thawh lo ruangah maw asilo ahcun CNA CNF lei in chanbaunak dah um ti kha an van halmi si. Pakhat ka van hal lawlaw lai. Chinram ah hriamtlai bu tam tuk kan um i kan lung zong aa rual fawn lo. Ral kan tu ṭi timi men in kum nga tluk kan kal cang. One Army dir khawhnak ding caah a biapi tiah nan ruah ko lai. Cu nan ruahmi cu tah zeitindah kan i funtom khawh lai timi kha mipi nih theih a herh. Mipi zong nih funtomnak hnga ding caah zeitindah aw le aan ngei u law thazaang chuah u ti na kan duh timi kha an halmi si. A pahnihnak biahalnak te kha aa peh i ka vun peh ta lawlaw lai maw? I biahalnak ummi cu khati i fun khawhnak ding caah CNF nih hin One Army timi caah hin policy nan ngei maw? CDF pawl hi CNF he i fonh ding, CNA maw he i fonh ding in sawmnak a um in cu kong ahcun policy nan ngei maw ti te kha a vun i tel chih caah mah te kha ka vun bet ta si. CNA ṭhawnnak ding saherhnak tampi nan kan neihmi cungah kan i lawm. ṭha tein khua ruat chatmat seuh law Chin miphun nih CNA ca i kan thawh kan burmi vialte in ralkap ṭhawng ser khawh cu a si bak lo. Kan thawhmi dawh tlawm tuk cu. Ramchung i Chin State ah le Chin miphun lakah mirum bik kan nei tiah kan ruahmi pakhat kha Pu Zing Cung he kan va ton. Kha kan nih sin FA chawva lei zongah kan derthawm ngai i sipuazi tuahnak lam zong chawva tam deuh kan hmuh khawhnak hnga dingah ruahnak kan cheu tiah kan va ton le Chinland, Chin State kan timi chungah hin sipuai i tuah ding ka ruat ve lengmang le ciat pawng ting thongkul cung rian ṭuan ding pakhat hmanh ka hmu kho lo ti business tuah ding um lo ti phaisa tampi chuah khawhnak ding tiangin kan mirum pa nih ramchung ramleng kan mipi thawhmi in kan dir i kan mipi kan thawhmi cu a hlan ah Chinland Club kan ti le dollar 150 kum khat ah tho selaw kan ti le kan tho kho bak lo. Kum 2012 ah kahngolnak kan tuah i peace process kan um chung kha kam khat lei ahcun ramkhel biaruahnak kan tuah lai na bal tein a phen ah CNA kan ṭhawnter lai kan ti i kan ralkap zong Kachin ram ah training kai ding kan thlah hna hriam tampi kan zalh lai kan ti Chinland Club ah biatak tein ramleng mi pawl ṭang dih su kan ti le phaisa thotu taktak cu atu chuakmi vial hrawng hrang lawng kan si men ko lai. Cu dirhmun cu kan si caah CNA kan ṭhawn khawhnak ding ahcun kan miphun ning bak in kan i tel i kan miphun ning zong cu kan pastor te le biaknak lei a kan hruaitu bak nih hmaisuang in kan ṭanpi ding kha a biapi tuk ko ti ka hika hmun in nolh ṭhan kan duhmi si. Le CDF hi CNA ah luh ding in ṭha tein bu khat cio CNF nih kan sawm hna le bia kan ruah hna. Asinain a tam deuh nih cun an pom kho lo kan ti ko lai. Zei ruangah tiah cun kannih cu ral kan tu lai, ral a dih lai i siang kan kai lai, ca kan cawng ṭhan lai. CNA kan luh ahcun kan chuak kho ti lo tiang khuaruahnak khin um rua. Le kan ruahnak hrim ah kan chikkhat te ral kan tu lai, kan tei colh lai i fim cawnnak kan peh lai ti bantuk mino pawl an khuaruahnak ah tampi rak um caah CNA luh kan sawm hna le kan tlam rak tling lo. Cu ruangah cun kan lungdong maw tiah kan lungdong lo. A lam phun kip in kan i zuam. A dot khatnak ah CJDC kan rak ti le CNA he CDF vialte kan rak ṭuanṭi. Cu hnu ahcun Chinland Council kan ser le Chinland Council tang zongah MOD tangah Chinland Council ai telmi bu hlei kua le CNF CNA kan ṭuanṭi. Le cuka zongah cun Chinland Government Force timi kan kalpi cuahmah. Cu kan kalpi cuahmah lio ah cun cu a ṭhawn khawhnak hnga ding zongah cun a muru cu CNA kha a ṭhawn bak hau kan ti caah CNA ah tampi in lut u. Atu lio zongah CDF kan hawile pawl kan sawm cuahmah ṭhiamṭhiam hna. Ram chungah cun hrial awk ṭha lomi dirhmun kan phanh cang caah mino dihlak ralkap an ṭuan hau kan ti le National Service Policy kan thlak i ramchung mino ralkap ṭuan ding kan sawm hna. Banabia CDF Hakha ti seuh law Hakha mino an tam rih caah hmun dang nak in tam deuh an um caah CDF Hakha kan hau lo tlaih khawhmi ṭuanter khawhmi paohpaoh cu CNA nan si lai ti si le CNA zongah ram chungah mino ummi tampi ralkap ṭuan dingah kan sawm cuahmah hna i CNA ah CDF tam deuh zong an i fun khawh i kan ṭhawn khawh nakhnga cun CNA kan ṭhawn si ahcun Chinland Council tang i institution kan ser cuahmah mi Chinland Government for zong si ah a dang institution pawl zong si ah fek tein kan dirpi khawh lai kan kalpi khawh lai i miphun sersiamnak lei ah kar kan hlanpi khawh lai tiah ruahchannak kan nei ko. Kan caan kha minute pahnih thum te lawng aa duh cang i a tawi deuhnak na van kan leh khawh cu kan van i lawm. Tunai kan van in halmi kha a dang hriamtlai bu pawl hi mipi nih kanmah bantuk an thawhmi in maw an ṭhawn? Cun pakhat cun nihin ni caan ah nan nih ta income generation nan ngeih khawh nakhnga ding caah lamdang ta nan tuaktanmi um maw timi te kha tunai biahalnak aa peh. Cun pakhat vun lan la ning law caan a van dih sual lai caah khan Mizoram cozah le mipi nih hin Chin miphun dothlennak kong ah hin 100% a kan dirkamh tiah CNA CNF nih nan ruat maw? Asiloah harsatnak kan ton lio ah dornak le bawmtu dirhmun men in dah atu ah hin a kan dirkamh? Zeiruangah AA an um, ralkap an um, central cozah an um tikah khan hi kan dothlennak ah hin Mizoram a cozah dirhmun in 100% a kan dirkamh maw ti kha an van hal chapmi si. Kan i lawm. Tuan deuh ah kan van hrelh sual caah kan ngaithiam u law hriamtlai bu pawl dang an ṭhawng sin A CNF zeruang dah kan ṭhawn khawh lo. Hriamtlai bu dang pawl cu an ram chung chuak in an hmuhmi chaw le va in ralkap ṭha an ser khawh. A tawinak bik i kan leh si ahcun an ram chung chuak le an ram chung chuak thilri hmangin ralkap ṭhawng an ser khawh, thazaang an ser khawh. Kannih Chin State cu kan ram chungah business ralkap ṭhawng sernak taktak in tuah ding CNF maw kan thiam lo tuk si hnga a thiammi zong kan val hna le ahohmanh i ruahnak kan cheu kho lo. Thil ṭhalo site pawl zuar ahcun phaisa tampi a lut kho ko la ti kan ruahnak balte in nihin ni tiang CNF cu thlacamnak he a kalmi bu kan si caah Pathian ai bochanmi bu kan si caah business ṭhalo le kan biaknak ai kelhmi rian kan ṭuan lai lo ti policy fek tein kan dirpi caah miphun dang tluk cu kawl kho lo. Taine pine lakah a hme ngaimi cu Kaya pine Karenni pine kan timi si. Kan hnu ah nikum hrawng ah online ah a thang ngaimi pakhat cu Kaya pine i tax an lakmi le Thailand ramri hrawng i a lut chuakmi phaisa khi dawh thlakhat ah US dollar 1 million reng lo Karenni pine hme te hmanh an chuahpi cu kan nih kan ramri a lut chuakmi pawl khatluk kha kan nei lo. Cucaah cun kan mipi bak kha kan i bochanmi si i kan mipi sinin kan hmuh khawhmi in ram chung zongah sipuayi tete kan tuahmi um a kan ṭhathnemmi tampi um ko. Saṭil arva zuatnak in chawkhelnak in ram chungah kan tuahmi um. Cun US lila hmanh ah Chinland Club pawl nih he chet tiah an i zuam i inn te hna kan cawk kan remh a hlawk in kan zuar cu kan hmuhmi ni khat cu ram le miphun ca kan i zuammi um ni cu zong cu Pathian nih lam a kan hruai ahcun lian deuh kau deuh in kan tuah khawh te lai. Kanmah te kan i to deuh khawh nakhnga ram chung zongah hram cu kan thla ve. Asinain kan ṭhawn khawh deuh nakhnga hika i kan mipi hrim kha a hram kan thlak kha biapi tuk ko. Kan i lawm. Mizoram cozah kong kan dohthlennak an kan dirkamh ko. Percentage tu kha cu a tah tum lo ahcun kan chim zong kan i palh sual lai caah nihin ni tiang in Mizoram cozah van ruat u law an advocacy group pawl Camp Victoria in kan tlawng. Anmah nih kan chimhmi dawh India Central Government pi nih Mizoram government kan chief minister kha chaklei na unau pawl he an i funtom khawhnak ah zuampi hna tiah a fial ti si cu. Kan i funtom khawhnak ngai kan zuampi mi cu an sia zong kan herh kan dohthlennak he atu nan ṭhawng deuh seh tiin kan duh caah i funtomnak zong kan zuampi. Mizoram cozah kan timi balte cu central government bawmhnak tampi a hmangmi an si ve caah anmah tu cu chaw le van tampi a kan bawm kho ding dirhmun cun si lo. Asinain lungthin in miphun sinak in kan dohthlennak in kan telpi. A donghnak si cang caah Chinland Club nan kan telpi dih caah kan i lawm. Khrihfabu vialte zong UCCF ah kan telpi mi nan cungah kan lawm. UCCF zong kan telpi u, Chinland Club zong kan telpi u. CNF lawng nih a zeiti hmanh kan i pha zo lo i CBC USA kan si ah Khrihfabu kip i kan pastor te kan Khrihfa upa pawl vialte Pathian nih kan miphun chanhchuahnak dingah ṭuanvo an kan pekmi si ko ti ruat in hmunkhat te ah rian kan ṭuanpi hram ko tiah sawm bu in kan bia kan donghter tampi kan i lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Kan kut van beng hna usih.